Yaksi bodolni tangkrani bagwi wairi waino thwi kwlaikha salsi hangkorni hao. BJP bodolni tangkrakrok bodolni raidano khao toniwi samung khlaiwi tongma bagwi kubuini borokni sago yak tisaya. Phiya BJP ni tangkrakrokno wairi waino hamla khlaikha yaksi bodolni borok. Waisa waisuke langma bo arikha BJP bodolni tangkrakrok. 21 December o o shohid wngjak borokrokno muitu khlaiwi Nolowao kaisa Shohid Shramon Somabesh hwnwi kaisa panda songchajakha. Aro manjaknai BJP bodolni General Secretary Tinku Roy tei Pradesh Yuba Morchani achukphang Nobodol Bhumikno khobwi bodolni tangkrakrok manjakbaikha. Thwinairokno muitu khlaiwi kha khamjakha borokni nukhungni borokrok. Baksa ba bupha, baksa ba bwta tei bwsairokno kwmajakha yaksi bodolni mamlao. Chwlarok simi ya, bwrwirokbo mamla kwlaijagwi thwibaikha oro jagao. Thwinairokno muitu khlaiwi borokni nukhungni borokrok koktwma thumnairokni bwskango yaksi bodol obo hai tongmung sitrani kokrokno sawi khwna rwkha. এভাবে মারছে কেন? পার্টিগত তো না ইয়ে করি আর কি। এর আগে কই গেছে, আগের দিন কই গেছে। কাইলে মানে সকালে 40,000 টাকা দিয়ে আমি পার্টি অফিসে। কে? সিপিএম এর লোকেরা। আচ্ছা, আচ্ছা, টাকা দাবি করছিল। হ্যাঁ, 40,000 টাকা দিয়ে আমি। এই কইছে, এর তো ইয়া টাকা কোন তো আমার আছে গরিব মানুষ। আচ্ছা। এটা সকালে আইলে লই গেছে। ও, টাকা দিতে পারে নাই, সকালবেলা আইছে। আগে কি বাড়ির থেকে নিছে? বাড়িতে। বিরোধী করতো, সিপিএম বিরোধী। আচ্ছা। বিরোধী করার পর তখন সিপিএম যখন ক্ষমতা আসে, তখন তিনি বাড়ি থেকে বাড়ি ছাড়া হয়। তারপর সিপিএম ক্ষমতা আসার পর তানিরে খবর দিয়ে বাড়িতে আনা হয়। আনার পর তাকে এই সন্ধ্যাবেলায় নৃশংসভাবে খুন করা হয়। কি হয়েছিল ওই দিনের ঘটনা? ওই দিনকে তানি আসছিল বিলোনিয়াতে। বিলোনিয়া থেকে খবর দিয়ে এখানে বাড়িতে আনা হয়েছিল। 1989 bisini simi yaksi bodolni tangkrakrok wairi waino hamla khlaikha BJP bodolni tangkrakrokno sak dera rikha. Nolowao simi ya salsi hangkorni kwbangma thaiono obo hai wngkha. Aro langma arinai Bhagirath Mitra, Ashutosh Poddar, Ajit Sen, Tejendra Mahajan, Babul Biswas, Nomendra Bhowmik, Swarna Bala Namos tei Liton Pahari hai kwbangma borok langma aribaikha. Borokni o sak deramano 21 December o muitu khlaiwi borokno borom rijakha. Bureau Report, Kokkhorang.